Dae su binti de maju duamiza e bintises Delta Airlines at a inaugurare su primu collegamentu Olbia-New York JFK in Sardigna, una novidade istòrica pro s'iscalu gadduresu e pro totu sa Sardigna chi at a èssere prus a curtzu a su mercadu turìsticu istatunitense. Su resurtadu est arribadu gràssias a sa Route Race, unu disafiu in lìnia chin su cale sa cumpannia americana at pedidu a sos clientes suos prus fideles de isseperare una destinatzione europea, A bincher sa Sardigna chi ch'at codiadu Ibiza e Malta. Unu resurtadu chi testimòniat s'atraèntzia de s'ìsula pro sos americanos, gràssias a su mare, sa natura, sa gastronomia e sa fama mondiale de sa Blue Zone. Su cullegamentu previdit bator bolos a sa chida, dae maju a Santu Gabine, e sos billetes si podent zai comporare in su situ de sa cumpannia. Sos operadores sun animosos, s'arribu de sos turistas americanos podet èssere profetosu pro s'economia locale e afortiare sa visibilidade internatzionale de sa Sardigna. In Casteddu un'ordinàntzia prefetìtzia chi àtuat una diretiva de su Ministeru de s'Internu pro sessanta dies proibit a chie cajonat perìculu pro sa securesa pùblica de trabicare in zonas particulares de sa tzitade. Sas fortzas de s'òrdine e s'amministratzione comunale ant sejadu unas cantas àreas problemàticas ue suzetos chin pretzedentes penales pro reatos contra a sa pessone o benes o ligados a sa droga non podent trabicare e cando sunt presentes che los depent bocare. Sunt custas misuras chi cherent prevènnere cumportamentos agressivos e periculosos pro sa sicuresa pùblica. Sas àreas interessadas pertocant sa prata de su Càrmine e unas cantas rugas tzentrales. Unu provedimentu detzisu a pustis de sos fatos capitados in sas dies coladas chi ant postu in perìculu sa sicuresa de chie tràbicat in sos caminos e peri de sos cummerciantes e de sos esercentes. S'amministradore istraordinàriu de sa provìncia de Nùgoro in càrriga, Giuseppe Cicolini, sutalìniat chi sa lista chin sa cale curret contra a su sìndicu de Macumele, Riccardo Uda, in sas eletziones provinciales de su bintoto de capidanne, est una lista cumpartia. A rispòndere a s'apellu suo fintzas unos cantos rapresentantes de su centrudestra importantes in sa vida polìtica de su territòriu, che a su sìndicu de Siniscola Gianluigi Farris. Su programma de sa lista de Cicolini moghet dae sa netzessidade de rèndere protagonistas sos territòrios e de los pònnere in rete chin su capoluogu, fintzas pessende a totu sas oportunidades chi an a arribbare dae s'Einstein Telescope. Sas eletziones provinciales de su bintoto de capidanne sun eletziones de segundu livellu est a narrer chi an a votare sos amministradores locales e non sos tzitadinos. S'istàdiu comunale Frogheri, connotu in Nùgoro comente su Cuadrìviu, dae sa una de eris est tancadu. Su Comune de Nùgoro at aprovadu unu provedimentu urgente chi tancat totu s'istrutura e sos campos de tennis e padel pro che ghetare sa Turre Faru unu ca, faghende verìficas istàticas, est resurtadu chi fit periculante. In pessu essia sa noba non sunu mancadas sas polèmicas, mescamente in sos social. In medas si sunu lamentados de sas conditziones de totu sos impiantos isportivos de Nùgoro e de su fatu chi chin su cuadrìviu tancadu sa Nuorese non podet jocare sas partias de campionadu. Deretu est arribbada sa risposta de s'assessora a s'isport, Natascia Demurtas, chi a sos micròfonos nostros at assicuradu chi dae chenàpura s'istrutura in arburada Sardigna at a torrare operativa e chi sàpadu sa Nuorese at a jocare sa partia chin su Tempio. In mèritu a sa situatzione de sas àteras istruturas isportivas, s'assessora Demurtas garantit s'impinnu de s'amministratzione, chi at giai cumintzadu a averguare su patrimòniu isportivu pro permìtere a totus de praticare cale si siat isport in sicuresa. Sacos nigheddos prenos a isticu, mantalafos, eletrodomèsticos betzos e rughinados, muntones de materiale edile abbandonados. Est su chi si biet in tretos meda de Tàtari e a fùriu de sa tzitade, ue sun semper de prus sas disgàrrigas abusivas. Dae sos caminos de Piandanna fintzas a Li Punti sun semper de prus sos locos impreados pro ch'imbolare s'arga. Semus faeddende de zente incivile chi abbandonat de totu imbrutende su paesàgiu e incuinende. Chentza contare chi s'arga ammuntonada podet brusiare faghende fumu tosconosu pro òmines e animales. E tando su Comune de sa tzitade turritana at dadu a ischire chi at a pònnere videocàmeras apòsitas in sos tretos prus trabicados.